ma hubanta ganupan inang wanita GKPS Padang Bulan, ija pe hita marianan. Ihatahon hanami, selamat berjumpa hita use bani panorang on, ai ma ibadah kebaktian PA sahali saminggu setiap hari Selasa, 19 April 2022. Isapa hanami hubani inang ganup na ija pe nasiam marianan, horas janah syalom. Tarpuji ma Tuhan halani ibere panorang na jenges hubanta. Ibere banta homa internet na jenges, ase boi hita mandihuti ibadah on, janah ibere hita uhurta na laho mamuji pakon pasangapkon Tuhan. Na manjadi tema banta panorang on ai ma, Tuhan adalah gembala yang baik. Selamat bergabung ihatahon hanami hubani inang PW Narsinta Manik na boi mambere kebenaran firman Tuhan kennari. Isapa hanami, selamat bergabung, janah boi ma ipukah hita ibadahta, boi hita saat teduh bani panorang on, saat teduh imulai. Amen. Puji Jahowa na sangap anjaha mardohar, hita ganupan na ringgas na megah maruhur. Mandoding hita Haleluya nomor 4, ayat 1 pakon 5. Puji Jahowa, ale tonduyhu, pasangap goranni, pakon ganup na marhosah mamuji hubani. Dodingkon hita ayat na palimahon. Kita satukan hati kita, kita bersatu dalam doa. Allah Bapa yang baik, sungguh kami bersyukur kepada-Mu ya Tuhan, karena Engkau Allah yang maha besar bagi kehidupan kami. Dan sungguh kami bersyukur ya Tuhan, ketika Engkau memberikan keselamatan bagi kami. Kiranya ya Tuhan, kami sebagai anak-anak-Mu boleh mengimani setiap keselamatan yang Engkau berikan. Engkau sudah rela disalibkan demi dosa kami ya Tuhan. Biarlah kami semakin hidup ketika hidup baru yang telah Kau berikan ya Tuhan. Hidup semakin berkenan di hadapan-Mu. Semakin ada perbaikan ke arah yang lebih baik ya Tuhan. Seperti karakter yang telah Engkau berikan teladan bagi kami. Terima kasih ya Tuhan buat waktu ini. Inilah saatnya kami boleh semakin melekat kepada-Mu, wanita GKPS Padang Bulan ya Tuhan. Kami rindu ya Tuhan, Engkau hadir bagi kami di tempat ini ya Tuhan, untuk boleh berkuasa atas hati dan pikiran kami, untuk mengajar-ngajari kami ya Tuhan, apa yang patut kami perbuat di dalam kehidupan kami setelah ini ya Tuhan. Untuk itu ya Tuhan, sebelum kami dengar-dengaran akan firman-Mu, memuji memuliakan Tuhan, dan doa syafaat kami sebentar lagi akan kami naikkan. Biarlah ya Bapa, kami undang Kau hadir ya Tuhan, untuk memampukan kami untuk mengenal Engkau lebih dalam lagi. Bapa di sorga, kami juga berdoa ya Tuhan, buat ibadah awal sampai akhir, biarlah Tuhan yang berotoritas ya Tuhan, dan nama-Mu semakin dipermuliakan. Kami juga berdoa buat tim IT yang berlelah-lelah selalu ya Tuhan. Kami yakin dan percaya mereka mendapatkan sesuatu yang indah di balik daripada pengorbanan mereka atas jerih payah mereka ya Tuhan. Bapa, kami juga berdoa buat semua teman kami yang boleh melayani pada saat ini. Biarlah juga ya Bapa, Engkau tutup bungkus dengan kuasa darah-Mu yang kudus, sehingga kami boleh melayani dengan segenap hati kami ya Tuhan, dan nama Tuhan semakin dipermuliakan. Bapa yang baik, kami berdoa pada saat ini buat Inang GKPS Padang Bulan di mana pun berada, karena pada saat ini ya Tuhan, belum kami bisa bertemu muka untuk mengadakan ibadah ya Tuhan. Ada sebagian teman kami yang sedang di dalam perjalanan, ada yang sedang di ladang, ada yang sedang di rumah dan di mana saja ya Bapa, ketika kami memberikan hati kami untuk boleh ya Tuhan dengar-dengaran akan firman Tuhan. Biarlah ya Bapa, Engkau hadir memasuki hati dan pikiran kami, agar kami ya Bapa beroleh hikmat daripada-Mu ya Tuhan, untuk kami boleh menjalani kehidupan kami lebih baik lagi. Tuhan Yesus, kami mau dan kami rindu ketika nanti khotbah juga yang dibawakan Inang PW Narsinta, Engkaulah yang boleh ya Tuhan hadir untuk menguasai ya Tuhan hati dan pikiran Inang ini, sehingga apa yang diucapkan, apa yang dikabarkannya nanti ya Tuhan, disampaikannya, Tuhanlah yang boleh berkata-kata ya Tuhan, dan kami yang mendengarkan Bapa boleh dibaharui. Terima kasih Bapa, kami sambut firman-Mu sebentar lagi ya Tuhan. Kami rindu Engkau hadir dan melayani di dalam hati kami masing-masing. Terima kasih Tuhan Yesus, terpuji termulialah Engkau sekarang sampai selama-lamanya. Haleluya. Amin. Jahowa siparmahan ahu, aha pe lang hurangni, na sambor pe sai ipadaoh, do humbai pinahanni. Paima itar hita ambilan na iboanhon ni Inang PW Narsinta Manik mandoding hita Haleluya nomor 127 ayat 1 pakon ayat 3. I tanoh hamatean pe seng pala habiaran, ai isondangi do hape, sonang do ahu mardalan. Dodingkon hita ayat na patoluhon. Martonggo ma hita. Tarima kasih do tongtong sombah nami hu Bamu, Ham Tuhan Naibata Bapa nami, na totap marparmahani hanami manramotkon, marmudu-mudu, janah na mansarihon goluh nami torus manorus, Tuhan. Das bani panorang bot ni ari on, ibere Ham ope homa hubannami kesempatan laho marparsaoran pakon Ham, marhite na mangadongkon PA Inang. Porsaya do hanami, Tuhan, ipasada anjaha irahut Ham do hanami tongtong ibagas holong ampa kuasa-Mu, tarlobih bani haganupan situasi pakon keadaan nami, tapi lang hape ipaturut Ham hanami, pitah hanami na laho mandompakkon haganup na masa in, tapi rap pakon Ham do hanami tongtong, ase boi margogoh, janah boi iahapkon hanami, na totap do ibere Ham hagoluhan pakon jawaban bani ganup situasi na idompakkon hanami. Tarima kasih, Tuhan, tarlobih firman-Mu na sihol ijalo hanami bani panorang on, urupi, tolong Ham hanami, laho mangarusi, tarlobih mandalankon hata-Mu in bani ganup goluh nami siganup ari. Holong ma Ham, pasu-pasu Ham ma hanami, ibagas Jesus Kristus Tuhan nami, hanami mangindo hu Bamu. Amen. Hata ni Naibata banta bani panorang bot ni ari on, tartulis bani Psalmen 23 ayat 1 das hubani ayat 6. Sonon ma tarsurat: Jahowa siparmahan au. Psalm ni si Daud. Jahowa do siparmahan ahu, seng anjai hurangan ahu. Ipatudu do ahu bani sampalan na mombur, anjaha itogu-togu do ahu hubah parsaranan. Ipahisar do tonduyhu. Itogu do ahu bani dalan hapintoron halani goran-Ni in. Age pe mardalan ahu bani lombang bagas ni hagolapan, seng mabiar ahu, ai Ham do mangkasomani ahu. Tungkot-Mu pakon simambo-Mu do na mangapohi ahu. Ham do na mangidangi ahu i lobei ni munsuhku, iminaki Ham do ulungku, anjaha sirnip do panginumonku. Dear layak ampa idop ni uhur do mangirik-irik ahu sadokah goluhku, janah sihol do marianan ahu i rumah ni Jahowa sadokah ni dokahni. Amen. Tibar jai ma dasni. Syalom ma hubanta haganupan inang bani panorang bot ni ari on. Hita haganupan, anggo na ginoran gembala ataupun parmahan, ai ma orang yang merawat, memberi makanan, atap manjaga kawanan domba humbani ancaman-ancaman binatang buas na sihol mengancam pargoluhan ni binatang ai. Nah, hita haganupan, anggo isobut nongkan ijai, Tuhan adalah gembalaku. Tangkas torang do sasintongni ipahami pemazmur bagaimana kedekatan ni pakon Naibata yang saling mengenal, bahkan ada ikatan tersendiri dalam hal emosional. Halani ijin marsora parmahan, pasti do itangar na pinarmahanni. Jadi lang boi na legan ataupun na lang parmahan menyamar gabe parmahan. Halani aha? Ai domma tangkas itangar ataupun tangkas ihapal betul sora ni parmahanni humbani haganup biri-biri na pinarmahanni. Ai do ase ihatahon bani teks ni ambilatta on sasintongni, Ia membaringkan aku di padang yang berumput, bani ayat 2. Artini, sesulit-sulit ni kehidupan ni kawanan domba ataupun parmahan pakon na pinarmahanni bani panorang ijia anggo i daerah Palestina ataupun Timur Tengah, na memang cukup sulit untuk mandapotkon padang yang berumput hijau, tapi bani teks ni ambilatta on, iakui pemasmur do, iakui Daud do, bahasa sesulit-sulit ni kehidupan na idompakkonni, tapi Naibata totap do berusaha mangalai, mamboban, mengarahkan ia menemukan rumput yang hijau, begitu juga dengan air yang tenang. Sasintongni ai sebagai gambaran bahasa Naibata ai betul-betul do mansarihon aha na menjadi kehidupan jasmani pemasmur. Jadi anggo hita mungkin gati ibagas pargoluhanta memahami bahwa Allah itu sering sekali iahapkon hita hanya melulu soal pargoluhan rohani, pargoluhan spiritualta, tapi nyatani lang sonai. Ketika pemasmur gelisah ibagas pargoluhonni, nini ijai, ia kembali merefresh, menyegarkan jiwa ni pemasmur na sedang gersang, na sedang mengalami dehidrasi, kekeringan, halani bage-bage ni situasi na idompakkonni. Ai do ase bani ayat 3 ihatahon, Ia menyegarkan jiwaku, Ia menuntun aku di jalan yang benar oleh karena nama-Nya. Bukan karena kebaikan humbani pemasmur ai, tetapi sebalikni, karena kasih setia Allah, karena nama-Nya yang penuh dengan kuasa yang agung itu, maka ai do hape mambahen bertindak Naibata laho parohkon kesagaran, laho parohkon hadearon ibagas goluhni. Bani ayat 4 ihatahon ijai, sekalipun aku berjalan dalam lembah kekelaman. Nah, igambarhon do ijai sasintongni bahasa dalan na itempuh ni pemasmur, ai ma dalan na ibagas gok hagolapan. Sasintongni gambaran habiaran, tene gambaran habiaran. Tapi nyatani marhitehon ni penyadaran pangahap ni pemasmur ijai, tidak takut bahaya. Lang mabiar ia, age pe nongkan ibagas hagolapan do pardalanan ni goluhni, tapi nini ijai adong dua na iahapkon pemasmur na dob manramotkon ia. Nini ijai, tungkotmu pakon simambumu do na menghibur aku, bani bahasa Indonesia. Tungkot, tongkatmu dan gadamu dan tongkatmu itulah yang menghibur aku. Gadamu dan tongkatmu itulah yang menghibur aku. Tungkot sasintongni terbuat humbani hayu jaitun na ganjangni lebih kurang 2 meter. Ai ma na ipake parmahan untuk mandalani dalan na mahol, jalan yang berbatu-batu, sehingga dia tidak akan terjatuh, untuk menghalau, untuk mangarahkon domba-domba ni nongkan ai. Sedangkan simambu ataupun gada ai ma humbani sejenis kayu jati, ganjangni 60 sentimeter, kemudian ujungnya itu ada besi, na ai ma na laho mangalai ataupun menghalau anggo adong misalni musuh-musuh ataupun binatang-binatang liar na laho manoroh biri-biri ai. Ai ma sebagai alat ipake parmahan ai na laho manlawan binatang buas na sihol mangago ataupun mengancam pargoluhan ni biri-biri na pinarmahanni. Na sekaligus do sasintongni laho manobut bahwa tungkot pakon simambu ai ma lambang otoritas ni parmahan na sebagai pemimpin, tontu ia memiliki kuasa dan otoritas untuk mansarihon haganupan na porlu bani pargoluhan ni biri-birini. Ai do use ipatugah bani ayat 5 ai sasintongni, Engkau menyediakan hidangan bagiku di hadapan lawanku. Das hubani kesejahteraan, das hubani aha na gati ihoruhon uhur ni jolma. Kalau ada musuh na sihol mambahen na lang dear ibagas goluhta hubanta, anggo bani pemazmur ai, i lobei ni musuhni pe, dia tetap, Allah tetap menyediakan hidangan i lobeini. Engkau mengurapi kepalaku dengan minyak, pialaku penuh melimpah. Hata urapan, mengurapi, berarti Allah melakukan sesuatu untuk menjadikan pemazmur menjadi yang terbaik. Mengurapi kepalaku, Engkau mengurapi kepalaku dengan minyak. Artinya Allah melakukan sesuatu bagi pemazmur sebagai tanda pengesahan bahwa Daud ataupun pemazmur adalah orang yang dipilih Tuhan dalam hal mengatasi segala kehidupannya istimewa dari yang lainnya. Istimewa daripada yang lainnya. Lang dos. On ma sasintongni na menjadi sukacita bagi setiap orang yang merasakan bahwa Allah itu adalah gembala baginya. Ternyata ada hal yang istimewa yang selalu dilakukan oleh Allah ibagas goluhni, sekalipun pargoluhannya itu terdesak, sekalipun pargoluhannya itu berjalan dalam kegelapan, dalam ketakutan, tetapi tindakan Allah selalu memberikan keistimewaan di dalam kehidupannya. Anggo ididah kita nongkan ayat 5 ai sasintongni, Engkau menyediakan hidangan bagiku di hadapan lawanku. Engkau mengurapi kepalaku dengan minyak, pialaku penuh melimpah. Kebajikan dan kemurahan belaka akan mengikuti aku seumur hidupku, dan aku akan diam dalam rumah Tuhan sepanjang masa. Seumur hidupku Engkau akan mengikuti aku. Bayangkon hita haganupan inang, anggo bani pargoluhanta on hape, domma seumur hidupta nini ijai nongkan, torus do Naibata na marmuduhon hita. Hunjon hita mangidah lang adong hagobiron, lang adong age ise pe na boi mambahen hita gabe lang margogoh bani goluh on. Kebajikan dan kemurahan belaka akan mengikuti aku seumur hidupku. Seumur hidupku. Jadi malas uhurta anggo songon kepribadian ni pamasmur ai hape tangkas do ibotohni ise do na gabe parmahan bani. Na mansarihon selengkap, sesempurna mungkin kehidupanni. Tontu sonai do homa age hita inang, anggo bani temanta mangkatahon Tuhan adalah gembala yang baik, agar kaum perempuan selalu merasakan soal perasaan, soal iman, soal percaya kita. Torus do iahapkon hita, age pe sanggah ibagas hasosakan songon goluh ni pemasmur ai. Bahkan mungkin kehidupan yang akan kita tempuh sepertinya buntu, sepertinya, ya, kata sepertinya ipake hanami. Halani anggo manurut teks ni ambilanta on, lang ongga buntu. Tetapi kadangkala situasi dan kondisi mempengaruhi pamikirionta, mempengaruhi psikologis kita, sehingga hita boi mangahapkon songon na daoh Tuhan ai. Tapi sasintongni anggo bani teks ni ambilanta on justru perasaan dan pangahapanta, iman kita, agar kaum perempuan selalu merasakan hata selalu ipake ijai. Artini, sonaha pe nuan na idompakkon ham, sonaha pe nuan na idompakkon hita, sonaha pe nuan na hudompakkon, baik secara perkeluargaan, baik secara pribadi, baik secara bersama-sama, tetapi teks ni ambilanta on, mari kita selalu merasakan bahwa tuntunan Tuhan menjadi gembala kita. Itulah yang membuat perasaan kita tenang. Itulah yang membuat perasaan kita nyaman, age pe i tongah-tongah ni berbagai gelombang kehidupan. Bahkan di tepi jurang sekalipun, di ambang maut sekalipun, ketika kita mangahapkon Tuhan yang menjadi gembala kita, maka tidak ada yang terlalu menakutkan, bahkan yang tidak perlu ditakuti. Amin. Martonggo hita. Tarima kasih Bapa nami na i surga, bani pangkasomanion, bani parmahanionmu, bani haganup goluh nami. Age pe ibagas mara bahaya kehidupan kami, tapi hatamu menjadi penguatan, menjadi penghiburan, menjadi kekuatan pakon semangat na torus-menerus memperbaharui kehidupan nami, gabe suang haganupan gogoh nami, goluh nami Tuhan. Halani pas songon na isobut ni pemasmur ai do tongon pargoluhan nami. Tenang, anjaha i tongah-tongah ni haganupan na masa pe, ipasirsir Ham do haganup na porlu ibagas goluh nami. Malas uhur nami Tuhan, bani panorang bot ni ari on, bani firman-Mu, lang ongga hape ipaturut Ham, ibagas kesulitan, ibagas mara bahaya, ibagas ketertekanan, halani Ham do na mangapohi hanami. Tarima kasih iapoh Ham hanami haganupan, bani haganup kesulitan, persoalan, tantangan, parnaboritan, Tuhan menghibur hanami, sehingga hanami boi use totap ibagas marmalas ni uhur. Ibagas Jesus Kristus hanami martonggo, jalo Ham hanami rap pakon tonggo elek-eleknami. Amen. Tuhan adalah gembalaku, takkan kekurangan aku. Dia membaringkan aku di padang yang berumput hijau. Paima tonggo syafaat na iboanon ni inang Nyonya Thomas Saragih, mandoding hita humbani kertas acara nomor 5, Tuhan adalah gembalaku. Tuhan adalah gembalaku, takkan kekurangan aku. Dia membaringkan aku di padang yang berumput hijau. Dia membimbingku ke air yang tenang. Dia menyegarkan jiwaku. Dia menuntunku ke jalan yang benar oleh karena nama-Nya. Sekalipun aku berjalan dalam lembah kegelapan, aku tidak takut bahaya, sebab Engkau besertaku. Gadamu dan tongkatmu, itulah yang menghibur aku. Kita nyanyikan dari ayat yang kedua. Aku tidak takut bahaya, sebab Engkau besertaku. Gadamu dan tongkatmu, itulah yang menghibur aku. Dia membimbingku ke air yang tenang. Dia menyegarkan jiwaku. Dia menuntunku ke jalan yang benar oleh karena nama-Nya. Sekalipun aku berjalan dalam lembah kegelapan, dan aku pun akan diam dalam rumah Tuhan sepanjang masa. Mari kita bersatu di dalam doa. Bapa yang baik, Bapa yang bertakhta di dalam kerajaan surga, terima kasih Tuhan Yesus buat kemurahan Tuhan, buat kasih setia Tuhan yang begitu luar biasa dalam kehidupan kami, sehingga ya Tuhan Yesus, di sore hari ini ya Bapa, Engkau masih berikan kami kesehatan, Engkau masih berikan kami kesempatan, sehingga Tuhan, kami boleh mengikuti ibadah PA Wanita GKPS Padang Bulan. Terima kasih Tuhan Yesus. Semua itu ya Bapa bukan karena kebaikan kami, tapi semua itu Tuhan karena kemurahan Tuhan dalam kehidupan kami. Terima kasih Tuhan Yesus buat setiap kebaikan-kebaikan Tuhan yang boleh kami rasakan pribadi lepas pribadi. Kami mau bersyukur ya Bapa dalam kondisi apa pun kami saat ini, baik suka maupun duka. Kami mau bersyukur dan selalu bersukacita di dalam Tuhan. Terima kasih Tuhan Yesus, Engkau sungguh baik, bahkan teramat baik dalam kehidupan kami. Engkau tetap menolong kami dan mengajari kami. Bapa, sebentar kami mau menaikkan doa syafaat kami, biar Tuhan juga tetap menolong dan mengajari kami. Bapa, kami mau berdoa buat Inang Nyonya Jamurdin Sinaga yang saat ini ya Tuhan Yesus dalam proses pemulihan dari sakit penyakit. Tuhan, Engkaulah yang tetap menolong, Engkau yang memberikan kekuatan, Tuhan yang tetap bekerja di dalam kehidupan Inang Nyonya Jamurdin Sinaga. Biarlah Tuhan Yesus kami imani, pemulihan total, kesembuhan total boleh menjadi milik Inang Nyonya Jamurdin Sinaga. Bapa di surga, kami juga mau berdoa buat pemulihan Bapa Sintua RH Tarihoran. Tuhan, Engkau juga yang menolong Bapa ini ya Bapa. Engkau juga yang memberikan kekuatan sehingga hari demi hari Tuhan Yesus, Bapa ini boleh semakin pulih, Bapa ini boleh tetap bersyukur dan bersukacita senantiasa. Kami juga Tuhan Yesus mau berdoa ya Bapa, buat pemulihan setiap orang-orang yang sakit, baik dirawat di rumah sakit maupun yang dirawat di rumah. Engkau juga tetap yang menolong, Engkau tetap memberikan kekuatan, terutama buat setiap keluarga yang mendampingi. Engkau yang memberikan kekuatan dan kesehatan, sehingga ya Tuhan Yesus, buat keluarga yang sedang sakit ini ya Bapa, boleh sembuh, boleh pulih sesuai dengan kehendak Tuhan. Terima kasih Tuhan Yesus. Bapa di surga, kami juga berdoa ya Bapa, buat anak-anak kami ya Tuhan Yesus, kelas 12 yang sedang mengikuti ujian semester dari tanggal 18 sampai tanggal 26. Tuhan juga yang menolong, Tuhan yang mengajari, Tuhan yang membimbing mereka, sehingga mereka ya Tuhan Yesus dapat mengikuti ujian semester dengan baik sesuai dengan kehendak Tuhan. Dan mereka juga boleh mendapatkan nilai yang baik. Bapa di surga, kami juga mau berdoa ya Bapa buat keluarga dari Bapa Manahan dan Inang yang telah berangkat mengantarkan Natalia Damanik ke Sekadau, Pontianak. Tuhan, Engkau juga yang menolong, Tuhan Yesus. Engkau juga ya Bapa yang memberikan sukacita kepada mereka. Apa pun urusan atau pekerjaan yang sedang dijalankan, Tuhan yang memberikan kelancaran dan semuanya boleh berjalan dengan baik. Begitu juga Tuhan Yesus, nantinya Bapa dan Inang akan pulang ke Medan, biar Tuhan Yesus boleh pulang dalam keadaan sehat, tidak kekurangan suatu apa pun. Bapa di surga, kami juga mau berdoa ya Bapa, buat kami Tuhan Yesus, wanita GKPS Padang Bulan. Biarlah Tuhan Yesus, Engkau yang menolong kami, Engkau yang menguatkan iman kami ya Bapa. Biarlah Tuhan Yesus kami boleh menjadi istri yang cakap, istri yang penurut kepada suami. Biarlah Tuhan Yesus kami boleh menjadi ibu yang baik buat anak-anak kami. Kami boleh menjadi penolong ya Bapa di tengah-tengah keluarga kami. Tuhan, kuatkan kami Tuhan Yesus. Apa pun profesi kami ya Bapa, biarlah Tuhan Yesus kami boleh bekerja dengan takut akan Tuhan dan selalu mengandalkan Tuhan saja dalam setiap pekerjaan kami. Terima kasih Tuhan Yesus. Kami juga Bapa mau berdoa Tuhan Yesus buat bangsa ini, bangsa Indonesia ya Bapa. Berkati bangsa kami Tuhan Yesus, berkati hasil buminya Bapa, berkati Tuhan Yesus buat pemimpin-pemimpin kami, mulai dari Bapak Presiden kami, Bapak Jokowi beserta wakilnya, begitu juga Bapa dengan pejabat-pejabat, baik dari pusat maupun sampai daerah-daerah. Tuhan Yesus yang menolong. Tuhan, biarlah mereka boleh bekerja dengan takut akan Tuhan. Biarlah mereka boleh bekerja dengan mengandalkan Tuhan, bekerja dengan jujur, bekerja dengan adil ya Bapa, sehingga bangsa kami ya Tuhan Yesus boleh hidup rukun, boleh hidup makmur ya Tuhan Yesus. Terima kasih ya Bapa. Terima kasih ya Yesus. Kami juga Tuhan Yesus mau berdoa ya Tuhan buat Inang PW Narsinta Manik yang saat ini akan membawakan firman-Mu ya Bapa di tengah-tengah kami. Tuhan, Engkau berkati Inang PW Narsinta Manik. Engkau berkati ya Tuhan Yesus, sehingga ya Bapa firman yang akan beliau taburkan Bapa boleh berbuah, boleh bertumbuh di dalam hati kami, sehingga kami, ya Tuhan Yesus, bukan hanya sebagai pendengar firman saja, tapi kami boleh menjadi pelaku-pelaku firman, sehingga, ya Bapa, nama-Mu semakin dipermuliakan. Tuhan, kami juga mau berdoa buat keluarga inang, suami, anak-anaknya, Tuhan yang menolong, Tuhan memberkati, berikan kesehatan, berikan, ya Bapa, panjang umur. Biarlah Tuhan Yesus dengan keluarga kecil inang PW Narsinta Manik ini, ya Bapa, semakin banyak orang datang kepada Tuhan, semakin memiliki kasih yang daripada Tuhan. Terima kasih, Tuhan Yesus. Kami juga, ya Bapa, mau berdoa, ya Tuhan Yesus, buat perlengkapan ibadah kami, ya Tuhan Yesus. Biar Tuhan juga yang memberkati, sehingga, ya Tuhan Yesus, ibadah kami ini boleh berjalan lancar. Terima kasih, Bapa di surga. Di atas segalanya, ya Tuhan Yesus, kami mohon ampun buat segala dosa dan kesalahan kami. Ampuni kami, Tuhan Yesus. Sucikan dan kuduskan kami, sehingga kami layak terima berkat kasih karunia yang akan Tuhan berikan lagi kepada kami. Terima kasih, Bapa di surga. Di dalam nama Anak-Mu, Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kami yang hidup, kami mengucap syukur dan berdoa. Haleluya. Amin. Tuhan Jesus siparmahan ganup biri-biri do. Jesus gok bamu uhurhu, sai irikkononku Ham. Sambil mangumpulkan persembahan, mandoding hita Haleluya nomor 118 ayat 1 pakon 3. Baen suruhanmu ma ahu, ai seng soya hatamu. Janah Ham homa manogu ganup jolma roh hu Bamu. Dodingkon hita ayat na patoluhon. Baen suruhanmu ma ahu, ai seng soya hatamu. Janah Ham homa manogu ganup jolma roh Bamu. Ganup jolma roh Bamu. Ganup jolma roh Bamu. Holong ateimu sai togu ganup jolma roh Bamu. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Tarima kasih Tuhan, sombah nami hu Bamu. Domma ijalo hanami buei pasu-pasu na humbamu na mardapot-dapot ibagas goluh nami siganup ari. Nuan on iondoskon hanami galangan hatarimakasihon nami. Pake Ham ma on Tuhan, na gabe alat pakon hitemu, laho pabanggalhon horja harajaonmu i tongah-tongah ni dunia on, ase lambin marsangap ma tongtong goranmu ibagas goluh nami siganup ari. Holong ma Ham, elek-elek nami, pasu-pasumu na mardapot-dapot, torus do homa ipaondos Ham hubannami, marhite haganup na itumpaki Ham horja nami na marpardomuan hubani harosuh ni uhurmu. Atap aha pe Tuhan na ihorjahon hanami, sai manumpak, sai marpasu-pasu ma Ham harohan ni haganup na porlu ibagas goluh nami on. Amin. Riap ma hita mangkatahon tonggonta, Ham Bapa nami. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, palua Ham ma hanami humbani pangago, ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amin. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta, idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani hita haganupan. Amin.